Guasco, me que me dê. Eu já ben Guasco sai bozabi. If zolang het onderwijsministerie nog kon wat duidelijk wetgeving, de altijd ook is de chip problematiek. Oplet op je kinderen, dat is belangrijk. Welkom bij een gloednieuwe aflevering van Sting van Voluku. Today Udobaka aini tijo denase fu pos 1. Yo kwa de sama ya so fu kwa liki fu den ye luku saja bi fu take ba bepaalde sani sai fende pesha ini wilobi konde sanang. A actie fu witi den ataki den kapitein Basha so se vide eista kya gamang mukisi verhoging bikamoni sa de kisi per maand da swaki. Koko aliki van volk sang a Voluku denki taki mu passa e fu werkelijk de kapitein mukisa verhoging. Mitaki, de fam model leja, if de kapten a de basia de mane waarder de man. Ja, oké dat. De mane waarder de man, dat de man moet stop tak noa vrachtwagen, noa uduwagi, ne rei gona afobaka go tek de waarde voor brokopondo, chakwa fotomoro, en dape ammoniak moto toch. Ja, zij de ammoniak moto dape de kapte eteken tak ailu kuja. Oké, so apisi oké agronja, no de na so akuli oro ka akapfak janga de blam blaf de man. Oké, bam. Awuroko dati, o stop if the man no kies voor hooging, isabito. Awuroko, de man o tapa passie, de man kies voor hooging. Da alasan go mooi netjes baka de mij rijden ulo, de mij rijden green. Alasan, zodra je de man kies amoni, voor hooging, da de mij rijden baka. Of bala? Ofa, me aukoli asan san wan takito. Me poyang aleti, isabito. District boko pondo isungu isabito. Ala de pensi fo wanda isungu isabito. Da samai ta samai komo to a foto ya. Eke hey ma e kwanda fuko taigide samanda taki. Fuko taigide fuko lukwanda. Fuko taki a foto taki broko pondo na isungu. De lei. Maar de kapten kwa foto in de taki de wan verhoging want monisa de kisi per maand swaki wan basja bijvoorbeeld de kisi IT barki wamu. Wan kapten kisi 17 barki. Zeker de mamu kisi wan verhoging? De mamu kisi ma verhoging ja. Fusai de mam kisi ma verhoging. Omdat a periode zou de jano no tok aten komoro diri. Da amonisa de mai kisi de man kom uit na amonisa bito. Da de mam kis verhoging ja. Wel, zei Rieke, sa model ala fasi misere fa wagi mai sabi tok me rei des ma me rei de bashanga de kapte dam sere festak des mai buru ya ina model sabi tok wanda nunu de rei des ma baina dri barki. I folok tok anga luku rei fu klas kwa foto rei baina 105 tok kulanga de wanda ti sabi tok da des mai buru ya if des mam kisi if des mam pai wagi hilen tore gwe baka. Drie barki uit de IT barki da bijna sai takie bij sai takie du je buria tok me chalifu me kisi de sama mata fasha de sabitok a oli se fe kiu na konde sabitok a model fort pedes mai sungu nu dape e buria unu dape sabitok una leti e bakara tok a model fort dos ala fasi we begi gralanti sabitok me kede luku wan fasa nga drape anders akat isabitok akakota fasuka usadu otoson tu bakara mitok usadu otoson dosi model fout helemaal da wala bakare mi tokuta sunji uta buya isabi to ki so tu fasi isabi to isembeu de basia o kwa foto o ko bai so ni ampaka boto godo lampe su te uto na te boto paka godo na pisi a fout tokuta sunji uta buya to de na model to dosu begi galantu no be wa moiti da isabi to ki model fout helemaal wa ken so isabi to ai unok baite wakabayeti. No, aquele floisi o como tu aganze, chakwa kaskiki. No, aquele que floisi o pude baka o di dan hedi. No, a mede. Nou da o fire, maar de que tá te di fire food tak gebruik da hi se. De que sei di fire food femme wo sing no ya. De mata let up adi dam. Maar die siral ko bide no de mam binango let up adi dam tamaka di dam. We no aquele sing hi de se me fo libasi alai. Taku sei de tako tobiu alayeti. Krent di ala sanu di ala hiwarde ala de takumutu toku seide mata dwengi yeti ame kwa meta buta dwengi de we no akitok santoki kwa makti Brunswick kwa makti no watasita wasem ya makti bika Brunswick mus dia makti no eda wasita wasem ya makti wa ma wasem ya makti de seme ke mana moni da wala ustenu alibasi ala no ma kumutu no kota ka foto akita brokopondo a problem we uye hiso anta pasa no akito
de ma toch, de afu kwa mo enkele toch, faisi de bi floisi huku mutu aganze kwa kita no mus bitapa kraka kwa isi ala da ufu, aki kwa isi aki da udema. Eu mus biduen, eu keduen toch, no ta duen, de ma kebo duen ta duen. You see? De ma boko Victoria, de boko peda, de boko many kamia. Ufa udu young boy udu feni woko. De boko siralko, ufa udu feni woko. De mata boko, no de keto, no use isa boko de tu. Want usadu many son you boko de mata woko go to ade ma kebo gwa baku. Wisi wata ba oli say mabo na ngo feni wa piki son no de ganse me futanya. Want te ukumutu ala de tawai ku. Ai. Dia sa come ku ibasi amon. Dia sa come ku many son. Ufa wodo ai goli baki mo. I no can talk, I no can. Make them make one more thing, you make only Bangladesh Masafri. You sabi talk? Okay. Yeah, talk. Ayo van Bala. Rustig man brada. Ja, maar begrijp dat de kapitein Basja qua fotopede contactie eigenlijk aan grananti dat je de waniwan verhoging. Want amoni sa de kisi per maand ane doro de no mamro kwangeng. I check dem kisi wan verhoging. Sowieso brada, ano wan sang bem kon na media force dat be kan gebeuren. On dat sang. Jana foto de man be effectief den scout hè. A 100 euro sa de man be kisi zelf no besar de man. Wel wan Basja ne kis niet is 50 euro. Wan kaptein ne kis niet is 100 euro. Wan 700 voor een Basja na wan 800. Ama no man permitteren oso noti. Amoni dat no man do not inama oso. Sami be wan de man begreep. Wan bot of gope wan Basja etan bijvoorbeeld zo simpel motak guyaba of sei. Ome na mai pai wan boto ome wan saka alisi no. Wan si mi super. Bek demas don da dema luku de sati. Anaf konta pa media fos dema ka verstand tak dat moest zitten. Want zelf ulek de jongeren na tapsi. If mi fanu do een kapte of wan Basja. Soms mi no mamita ma rido waarom. Ama bif go do een rok of 2000 SRD want 80 tot 700. No sara man. Otama u do een rok of dorpu. A Basja. Na RD ama bif da goed busi. So voor een grand, meer dan 800, want een grand zelf voer meer dan 800 samen verdienen. So we zo ama ugo do een traroko. Te de dorp bewoners bafano do so ama ino ma penama. Dus liever de man ja ma Basja gewoon ama af do Basja uroko af ama af do kapte uroko, want de man netjes no one money fe. So simple ade. Te de minister goes don dape. Im luku ala lisi. Kom gie so simple. Ala wan 5 jaar regeren periode de ma opo de ma mo nga 3 jaar. Mi ab zelf brada sana Basja meer dan 10 jaar ama eroko dankzij NDP ama kon don tap bepaalde bedrag maar de maat no ba vastaf tak de bem money srefi. We fosi Basja be de ube sap Basja bifo be snap fes captain ti de day kap de money voor moro Basja. Basja erdi ada uroko. Tanga dat mi babif taki brada, no moro furo. U begrijp taki den kapchanga Basja qua fotopede mai eis taki kra lamti mu opa moni fure wanta moni fde man swaki. Faisha pisitolia. Ja. So, mi mening na amoni fu de mamu opo. Ja, we ga side. Te de mawani agudu fu district Brokopondo. Da de mai sabi de kaptanga de Basja. Tanya ko funyang. Dat de manai fenanya isabito. So, asan sami wani na jaso de ma aimus opo fu de ma staki de papira sa de mai tikan de kosensi sa de mai ki de ma furoko. Vanaf a moment disi de ma no mino wan de ma tikan no papira kosensi moro tak understandi of anap wisuma kom no takeso. Anap wisuma no a kosensi vanaf no next no papira no mak teken moro mino wani ai dat na mi mening so draai de man no kies verhoging no papira no mak teken tak wama ego uroko in so abusi mino wane moro so draai de man no kies verhoging Is a big man. Ja, rustig man. Maar je hebt een probleem voor toch? Tak voor de gama, de Basja, de kapitein, de naïf, die amonisa den vind de baboy. Maar luku voor de samai go ko nya bushanda. De pu alasanya nya bushi, luku langa tabiki pasi. De kapitein de Basja, de gama, de gideman, de Hindustani ala de tafolk, de man giden
vergunning voor pogo tope alasani pasape bala maar de na yepi den gawan voor da basia anga gaman anga de kabiting ala de mo finde sa de aksi ba beke de finde asande want abusi kom munye kom to nya abusi ba boy kom sa nya kom to nya abusi ko de eerlijk ko broko pondo ya da kumaro weinanda ala gudu fu de teke pu nya abusi maar de sama fu na nyang ano kantok man VPO apoy ba boy. Dus ko je PVP taki. Ko je PVP baboy. Ko je PVP ne na konu. Ne na moderne konu die wabi na die bia no fouye po maboy. Dus dit laten we doen man. Het kan gewoon niet zo man broer. Weet je? Dus ze pakken alles rijkdom pakken ze. We krijgen onze Basie en de kapitein. Die krijgen niks. En ik ben een leider van de nazaten van het Djungelcommando. Ik ben Remy, de leider van de nazaten van het Djungelcommando. En wij gaan strijden. Wij strijden met de pen. Hè. De pen is onze wapen en onze papieren. Onze pen en onze papieren. Hierbij roep ik alle intellectuele jongeren, Buskonde, Jongu, Pikinenge, Mekaiden voor de Kong, na wanu, de Koni wang. Ade mekai pukong. If isabi wan koni bahala, wan koni sisa, wan koni piking, die sabi, chayen komiti mina abob centrum. Ko steun UVP, ko meke konu mo bigi. Kan de Youssef katom en yung konu die wabi van do. Dus un kong, ko je puse efi bahala. Ko tampu na wan. Kom alsjeblieft. Laat mij niet in de steek. Ik heb jullie nodig, de intellectuele Buskonde. Anga dengi, ade wabi van Oude. Inheemse, ik roep jullie op. Awabi sanang, auchocho, te kapina. De gamanga, de basia, de pedesa, de wanier. Ik ben de leider van de nazaten van het Djungelcommando, Remy André Winter. Angadisi da kona kaba fa programma asten fa folku. Ise fie fu den bala sa den taki de gama mu kisa verhoging. Ta want tak de no man de man ook kisa verhoging. Dat want taki ja moet teken no een pampila ma fu de mango woko gudu na agenda. Ciao, lobby. As komen ik idee, we hebben wat kosa ibozabi. If zolang het onderwijsministerie nog kon wat duidelijk wetgeving, de altijd ook is de chip problematiek. Oplet op je kinderen, dat is belangrijk.